Ача ют пулмасть тесе ӗнентереҫҫӗ усравлӑх пепке йышӑннӑ ҫемьесем. Ҫавнашкаллисем Чӑваш Енре иртнӗ 5 ҫулта кӑна 3 хут ӳснӗ. Тӑван ашшӗ-амӑшӗн ҫунатти айӗнче ӳсме тӳр килмен ача-пӑчана хӑй хӳттине 900 ҫемье илнӗ. Сӑваплӑ йышӑну тума, паллах, канӑҫсӑр ача амӑш чӗрисем хистеҫҫӗ чӑн малтан. Халӑх ӗҫне те хастар туса пыракан кил вучахӗн управҫисене, пурнӑҫ паракан аннесене республика шайӗнче чысларӗҫ паян. Сцена ҫине хӑюллӑн утса хӑпаракан хӗрарӑмсем пурнӑҫра та теветкеллӗ, хастар. Ӑшӑ йӑвисенче тӑван тӗпренчӗкӗсемпе тан усрава илнисене куҫ пек тимлесе ӳстереҫҫӗ. Тупӑш илес тесе мар, ача ҫурчӗсене пушатас, хамӑр ҫемьесене тултарас тӗллевпе тесе калаҫҫӗ вӗсем. Ӗненмесӗр тӑма ҫук, кашни ачи пирки сехечӗ-сехечӗпе юратса каласа пама хатӗрри ахалех палӑрать. Пирӗн туслӑ ҫемьере 6 ача. Хуҫалӑха йӗркелесе пыма график тунӑ. Кашни ача мӗншӗн те пулсан яваплӑ. Эпир татах та илме хатӗр. Анчах та ҫакӑ тӗлӗнтерет. Федераци базинче усрава илмелӗх ача нумай теҫҫӗ. Илме тӑрсан вара ҫук та иккен. Ҫемьесене сыхласа хӑварассишӗн ӑнтӑлакансен, вӗсене пысӑклатма тӑрӑшакансен ыйту нумай пухӑннӑ. Усрава йышӑнакан ямахатсен 5-мӗш форумӗнче ҫакӑ лайӑх палӑрчӗ. Нумай ача ҫитӗнтерме ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа пӗрлех пысӑк яваплӑх та пулмаллине кашниех астӑвать-тӑр. Хисеп хучӗсем илнӗ чух та вӗсемшӗн парнерен ытла хисепӗ хаклӑ иккенне ӑнкартӑмӑр эпир. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Арен Агавелян.